Hadura. For those wey get H factor, I think na for there you put that H for that front. Hadura. They put the emphasis on the H now. Good morning. Welcome inside the Wazobia FM. First thing wey I go first say, the looks dey there, 100. That blood dey thicker than water, obviously. And then the voice dey there. Almost the same thing. First of all, the first thing wey strike me, and wey also go strike other people, na the fact say e come be like say na soon after the passing of Mohbad, na im una talents come, una come remember say una get talent. Make I put am that way. Make no mistake, people fit no know wetin dey inside you. And certain events fit bring out the best or the worst in you. Na so life be. But wetin just dey strike you? First of all, I see Mohbad dad as well say him don also shook hand inside music. And he give one very funny intro. Yeah, it's Mohbad dad, you know, at the beginning of the song. And it strike me. And then his brother again. Himself don shook hand inside music. It begs the question, say, this talent been dey there, or na the passing of Mohbad wake am up? We've been through music right before Mohbad died, so every one of us, we be singing. So it's like choir, we started from when we small, so everybody is into music normally. Okay, so from the best wey I gather for wetin you talk now, yeah, you say no be about the person. Say the music don dey body, dey the family. Yeah, yeah. From choir. Yeah, sure. So wetin I go just need you, eh? You go help me give your voice some more ginger, okay, more alacrity. This jam wey you bring out, how you pronounce the title? J4M, Justice for Mohbad. Justice for Mohbad. That's J4M. Yeah, yeah. So the title of the jam na J4M. It still look like, as the title states, Justice for Mohbad. Mohbad, yes. It still sounds like the family obviously never actually gets peace of mind regarding the way they handle the passing of Mohbad in terms of the investigation. You think say the system fail your family? No. No. Where you think say e go wrong in terms of seeking justice for Mohbad? Oh, about that, I don't have much to say about that because everything, I was also surprised too because as everything dey go to him say I don't even understand anymore. It shocked me somehow. Wetin shock you pass? Many things shocked me. Which one I will mention like this? No, I mean, talk, say your mind. Shey na the talks of the people, talks from the family, talks from the friend, the label, the record label, everything. From Wunmi herself. Wetin shock you pass? No, all these internet people, oh God, to get crazy going. Like everything just dey somehow. Like, From the way you sound, I no see too much joy from you. It feels like the pain is still dey pound deep from down there. Yeah. Wetin you feel say go make this pain lesser? Wey go fit lift this burden off your chest? You don't seem happy. Talk your mind. Omo, go far. We are here for you. Say wetin dey your mind. You know, it sound, it's very, very obvious you no dey happy. Yeah, sure. But you still keep on getting the justice, like to just get the justice, and we should just bury Mohbad. So I'll be cool with that. You wan make them bury Mohbad? Yeah. I'll be working on that, sure. Without solid results from the autopsy, you wan make them bury him like that? Yeah, the first time they checked the autopsy, they didn't see anything. You know, they see anything. So you just need to bury him back. Very good. So you feel say since nothing dey come out from am, make dem just bury am? Yeah, sure. You no get any time during Mohbad's reign wey be say Mohbad's what? Mohbad's reign, when e dey reign, when e dey buzz well, heavy. Yeah. E no get any time when e been dey reign wey you feel say, I think our family suppose don do better in this area? Maybe when e dey cry for help, one thing, yada yada, you no think like that? Yeah, just a normal thing, but I don't want to say much about that. So, yeah, I don't want to say much. You don drop jam. Justice for Mohbad, na im be the title of this jam. Yeah. Wetin you want make people dey hear when you dey play the song? Wetin you want make e dey ring for their head? Yeah, the message now, come on, Jay. Message, I wan make you state that message again. Ewé ò ní jábọ́ lára igi kí Elédùà má mọ̀. Okay. Owó ló wà bẹ́ẹ̀ ni. That is nothing wey dey happen for this earth wey God no go know. Yeah. Okay. So owó ló wà bẹ́ẹ̀ ni. Justice for Mohbad, àwọn kan fi yọ sí, àwọn kan fi gba bad. So those lines. In other words, you're saying the seek for justice for Mohbad. Yeah. Na im some people take dey shop. Yeah. So e no be say na genuine love, no, justice dem dey find. No. Na wetin dem go No, chop, yeah. take chop, na im dem dey find, right? I see. So na so e be, my brother. I don't know which one dey hard pass, to hear from you or to toast woman wey. I don't know the one wey hard pass. But honestly, I dey try my best to tread carefully, because I dey also consider your emotions, your feelings, everything put together. In as much as we have so much to discuss and in so little time. E be get one time wey Momsi been dey holla say dem arrest you. Yeah. Na true. Yeah. Wetin happen that time? Why dem arrest you? E get some issues, like there was a guy called Yomi Fabiyi or something like that. Okay. Yomi Fabiyi. Yeah. Okay. So I want justice for Mohbad, I think bad bad. So e dey part of them too. So e be using all this online thing, be threatening me, something like that. So I went to court that day. I just see some boys and police. You know, ah, enter motor, kí ló ṣẹlẹ̀ láti Wait, hold on. You say you think say Yomi Fabiyi dey part of those people you feel say No, no, be say feel say na him control those boys come say make dem come arrest me. So him Okay, na Yomi control the boys come arrest you. Yeah. Okay. All those start on something like that. So I was like, kí ló ṣẹlẹ̀ from where? Láti bo? Sha carry me go station. Carry you for what reason? I don't know. Yeah, I'm learning good. So àwọn people, I just dey surprised now. All those people are just doing some background shit. I don't understand. 'Cause the thing, they don't want me to continue Mohbad legacy, you know. So You wan continue Mohbad legacy? Yeah. You feel say you fit continue and be inside Mohbad shoes? Yeah, I will. Yeah, sure. Wetin give you that mind and belief? I get the belief 100%. Go. You get the talent. Yeah, 100. Oh, I'm there. So. So your brother passed, and suddenly you feel the need to fill his shoes and sustain his legacy. Yeah. Wetin dey push you to do this kind thing? Na himself dey push me. Me dey push myself. You dey speak to Mohbad? 100%. We dey see each other one on one. You dey see Mohbad one on one? In what space now? Like in the dream space, the dream world? Yeah. Alone. We talk. If you dey see Mohbad for dream, he don give you or confide in you, don tell you any exclusive? Like most time he come to me, I always feel like this guy is alive. Like the way he talk to me, he always tell me stay alive. Mi ti kú bọ́bọ́ yìí, mo ṣe wá ajé. So he just ginger me say. So okay. Him dey make you feel like say he still dey very much alive. Yeah, sure. And you can feel him. I feel him. Ajé. That's amazing. And so, shey na wetin come trick, ginger you to do this one? Nah, hold on. Nah, him, I swear to God. 'Cause this song, I don't even plan to even cook or anything. After these issues, I was just on my own, just thinking, wetin wan sup like this, I wan be, 'cause I don dey carry fake news up and down. Wetin I no do. So I don't know how one of my big sisters, Ọmọ yẹn just call me pé, "Ọ̀bọ̀ yìí, ṣé o ti ń sùn ni? Kí ló máa kókó fún wa báyìí?" Ọmọ, na from there I just pick, you know. So my producer sef dey with me that night. That was April 1st. So All right. As I ginger, I just record a song and I just drop it for, like, that's how it is. All right. My people been dey complain on top of WhatsApp. A lot of complaints say they no dey hear you. Right after this break, we wan go now. We go try adjust the mic and then we go prep you even more. The one wey strike me pass na say you still hear and see from Mohbad, which is on a very spiritual level. It's not ordinary. Yeah. Lagos, we dey come back. This na the Sold Out Show. No comot your ear. Personally, me, I dey like music wey get message, wey get intention. Yeah. E get where e dey go. You get the point now? Yeah, I get it. This one now, this sound wey you cook now, e get intention. Number one thing wey I draw from am, according to you, you feel all the people wey been dey shout dey ginger justice for Mohbad, justice for Mohbad, e no really, and e no dey deep from their mind to actually seek for justice. Na wetin dem go chop na im dem dey find. Yes, sir. Secondly, from wetin I dey hear from here, because the intro start with so much wailing and shouting from your mom. Wetin you feel say go make mommy a bit happy in this kind time from this jam? Oh, make e see pikin, make e grow, you know, make e top, you know, na wetin she go make happy. And when you say the pikin, you mean you now. Yeah. Wey dey step in the legacy and the shoes of Mohbad. Yes. Yeah. So now, also for the song, I dey see you talk about people on TikTok getting lion because of their input on Mohbad's case. Wetin you get to talk about Mohbad's dad too in that light? Because him sef dey go TikTok, and well enough. You know, wetin me I just say, all those people wey just dey around him, all those things, they no dey talk truth with am, you know. Okay. And no be say me and my dad no close like that. When all these issues solve now, wetin make us just dey somehow. So, I mean, I no like all this online, go dey talk, go dey, you know. So now when me, I just dey on my own. Okay, so now, from what I hear from you now, Yeah. You and your dad been dey normal father to son relationship, Yeah. but then the passing of Mohbad come make am even dey far. So Is that correct? Yeah, yeah, sure. Now, focus on you now. Limelight dey on you. You think you can fill the gap of Mohbad? Yeah, you know, I'm trying. I believe I can. Yeah. For starters, the voice dey there, the personality dey there, the mannerism dey there. In fact, I dey hear gist now say na so Mohbad sef dey very quiet and calm, the same way wey you dey display right now in the studio. But e been make some moves when e dey alive, and that is joining the Marlian music. So if you go take on his journey now, you sef go wan go there? The Marlian music? Marlians, níbo, japa ni o. Look, you know. I dey find trouble. I dey find trouble. You know. Baba say japa ni o. Yeah, you know, you no see yourself being in that label. At all, at all. E no go fit happen. At all. But any other record label wey you go wan chook hand inside, chook leg inside, wey go, or you just like as e dey on your own? I don get record label already. Normalization. Okay, that's the same record, Normalization record, the one wey Mohbad establish. Yes. Na im you dey under like this. I see. All right, so make we go hear from our people. Na Chookmouth station na im you dey so. People go wan hear one or two concerning this level. Hello. Good morning. Sold Out Show. Good morning. Yes. Yes. Hadura dey here with you. Oga Hadura, I greet you. Yeah, I greet you too. My name na Itemi. Yeah, wetin I wan tell am be say make him gather all the mind say and God dey. Na so. The bridge wey him brother no see pass, him go see am pass. Amen. Na so e dey. So make you no use any fear or anything. Na God na him dey guide person. If God say your day never reach, no human being fit harm you for this life. Sure. Thank you. Very encouraging words. Nice one. Master P, don't worry. Do like this. Do like this. I don tell them. Don't worry. Hello. Yes. Fire down. Yeah. Good morning. Good morning, Adura. Yeah, I greet you. I greet you, my brother. Yes. From Sangota. From Sangota. Fire down. Yeah, I like the encouragement. He's good to go. That shows a man. So what I want to speak on is what he said before, that he wants his brother to be brilliant. Yes. Yes. Mohbad actually needs a befitting burial. Make the guy rest. Because Nigeria, we no get system of justice. So this country have failed us. So, but like the encouragement he was giving to himself, let the guy be buried and lay him to rest. Let God the remaining one. Good morning. Thank you very much. According to him, he believes say make them bury Mohbad because the justice system for Nigeria get kill leg, right? Yeah. All right, on to the next. Who dey chook mouth? Na your sold out show. Hello, hello. Good morning, Papito. Good morning. Adura, how are you? I'm fine. I'm fine. Thank you. May the soul of your brother rest in perfect peace. Amen. Amen. But now I want to ask Adura, as you come to this place, I know that it's painful. I know everything. But your father, you know wetin your father dey request for. You know. Because if dem no do that two things, especially those two things your father is requesting for, how can they bury Mohbad? Mama, please talk the two things. Wait, talk the two things. The two things, Yes. The DNA test. One. And the autopsy of Mohbad. Two. That is the two things. Because this man, he wants that two things. Even though you no see the autopsy, what of the MDN test that this man is requesting for for long time? Adura know say im papa no go gree. Im papa no go gree unless they do that thing. So I don't know how we are going to do this thing. It is only God will help Adura. Whatever I want to do, God will see you through. Eh? That is my prayer for you. My name na Grandma Grace. Amen. I dey call from Koka. Thank you, Grandma Grace from Koka. What do you make of what she talk? The autopsy and the DNA. What do you make of am? Yeah, you know, the autopsy, like almost like two autopsy you don do like this, but we still no see anything. So you feel say make dem just, I swear to God, make dem just bury am? I don't. Yeah. The DNA nko? Yeah, the DNA, DNA, ta ló fẹ́ máa ṣe DNA? Na Mohbad get pikin now. So which DNA you want to do? Okay, I believe that one no be really much of a concern. Yes, so ẹ káàárọ̀. Ẹ káàárọ̀. Yeah. Àdúrà á gbà àbí? Àdúrà wà níbí, yes. Àdúrà á gbà lágbára Ọlọ́run. Ọlọ́run á wà pẹ̀lú ẹ o. Àmín àṣẹ. Àmín, àmín. Ọlọ́run ọba láàánú á máa mú ìdílé yín dúró o. Àmín. Àdúrà mi wípé nǹkan tí ẹ̀gbọ́n àbí brother ẹ ò lè ṣe níwájú Ọlọ́run ọba àtẹ̀yàn, Ọlọ́run á gbé ẹ débẹ̀ o. Àmín. Àmín. Ikú léwe léwe, mo gbàdúrà wípé Ọlọ́run á tilẹ̀kùn mọ́ ní ìdílé yín lórúkọ Jésù. Àmín o. Àní ibi tí ìwọ náà ń wù lẹ́kọ̀ọ́ láti fẹ́ lọ, Ọlọ́run á gbé ẹ débẹ̀ lórúkọ Jésù. Àmín, àmín. Daddy ẹ náà, Ọlọ́run ọba láàánú máa bomi tútù sí lọ́kàn. It's very painful. You know? Bí mo ṣe ń gbọ́ ẹ látẹ̀kọ̀ yẹn tí wọ́n ti ń play music Mohbad, mo ṣáà ń wonder pé kí ló wá tún ń ṣẹlẹ̀ báyìí. Mi ò play ẹ̀ báyìí rí, mo mọ̀ pé ẹ fẹ́ interview one thing of the other. And I pray that such of a thing cannot happen in your family again in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Ọmọ ìyá mi, Ẹ ṣé, mama. máa tẹ̀síwájú, ẹwájú wájú la máa bá yín, àwa náà máa wà ń bí. Àmín. I appreciate so much. Pẹ̀lú ògo Ọlọ́run. Àmín àṣẹ. Thank you, God bless you. Amen. Ọmọ ìyá mi, kí ló ń ṣẹlẹ̀? Kò ní bàjẹ́, kò ní bàjẹ́. All right, so wetin be the way forward for you? Yeah. The way forward for Adura. What's the future looking like? Wetin you get in your map, in your plan? More plans, plans, yeah, I dey see front well, so. You still dey school or you don finish school? I dey school. Okay, you don finish. I never finish. You drop out. Yeah. You drop out. Yeah, yeah. You get plans to go back? Yeah, sure. I got plans to. Wetin you been dey study for school? Yeah, back then, you know, like Since JS3 or since secondary school. Okay, na secondary school you don drop. Okay, good. Okay, so now, but wetin be the future dey hold for you? Like, wetin you dey see for front? Omo, I dey see big things o. Big things like what? Let us know. From your mouth to God ear. You see different things. So make we start from the music side. Yeah, about the music. No, I don't even have much to say. Probably, but Okay, you no want. I just know say because of the bad belle people, you no want talk too much. Make dem no know. Come on, mo bó ṣe ń lọ. Come on, make dem no know the plan. All right, Lagos. We go put pause for here. We go press pause for here. We go buy one or two for shade on top of the level. And don't forget the code *347*880*2#. And I really appreciate those wey call. I tell you, say make you calm down. Don't worry. I don tell my people. I appreciate some of the calls, the warm messages, and the prayers. Well felt. All right, so that the code *347*880*2#, *347*880*2#. Don't forget say another 50K dey available for you this morning. All right, so make we go break. When we come back, we go say bye to our friend Hadura on top of the level. Been dey write songs for Mohbad. So Mohbad actually been no know say na music he want do, say na you go go. How true is that? No, no be lie, no be lie. 'Cause since when we small, him, like, he's a carpenter, you know. But me, I don't really fuck with that. No, no use that word. We apologize to the fans. Go on, please. Yeah, so me, I no dey put body for that carpenter work. So me, him dey put body, him dey try. So since then, me, I don dey write my own song for school, secondary school. But he dey always look me say, "Oh boy, you kill him, cause you wetin be this song." So God be the glory, sha. Everything. Na him come take the music thing for head. Take over everything. So. But how you dey feel when people dey talk say, "Hope say no be Mohbad songs be this," because you sound so much alike, almost no difference. No, I don't really feel bad because I think maybe because our voice, same voice, something like that. Maybe I don almost release, like, almost, I don record over almost 50 songs, but dey ground normally and they go. So as it stands now, you have, like, over 50 songs. Yeah, sure. Yeah. I'm dropping my EP soon. So. Wow. Yeah. So it is safe to say you dey continue from where Mohbad stop. Yeah. Okay. And then we dey guaranteed because of the voice wey we dey hear. There's so much alike. So to wrap things up, I go like ask you. This time I wan make you talk your mind deep, deep, deep. Wetin be your best memory of Mohbad? Childhood, adulthood, any kind of hood. I will say childhood. 'Cause back then, like I said the other time, when we go to work as carpenter work, 'cause me, I don't really put face on the work. So we have a good, this thing, good relationship. Una dey fight when una dey small? We dey fight once in a while. Because which brother no go fight? Correct me, so kind thing go try. But if una drag, who dey always win the argument? I no fit follow am fight. I go just dey on my own. No, I mean if una drag, who dey always win the argument? Na him o, na him dey win. So we have a good relationship in childhood, very well. All the things we do when we go out, when we go to church, because we play drum set, we do everything. So which instrument you been dey play for church? Me, I been dey play all these agbamole, all this one. Him dey play drum set, play keyboard, play gogo. Na bad guy. Na everything he wan just do, sha. Chai. So everything we learn, sha. Thank you very much, Hadura, for the strength. And even with the heavy load, a heavy heart, it almost clocked 2 years now. I think 12th of September 2023, since the passing of Mohbad, we wish him well. Make he rest in peace and eternal glory. And if you get any desire, like you mentioned, na for them to bury him. Yeah. You no dey any longer interested in any autopsy, whatever, make they just bury him. Oh, yes. Yes, sir. Just because you feel the justice system no too dey, e no too kajad. So you no feel like say na fake justice, very fun. Fake justice, you said. Yeah, fake. How sad. Fake niggas. Okay, no talk that one. I know say you dey vex. So if people wan catch up with you on top social media platforms, wetin be your handles on all the platforms? Yeah, Hadura. Spell them out. H A D D U R A H. Hadura, all platform, that's my name. Awake. Awake. Yeah. So e get one slogan wey una talk now, say immunization. Yeah, immunization. Light dey every location. Light dey every location. Pressure. Pressure. All right. All right. That's na the much we go fit take from Hadura. Thank you so much for coming. Thank you, Master P. And of course, make people who show love to Hadura, J4M, Justice for Mohbad across all platforms. Make we support am. Let's see if indeed e go carry this load and carry am well. And with the backing of the label, we hope to see another Mohbad alive yet again in Hadura. Yeah. That is a dream. Yes. So, hello. I guess, just so you know, the height, almost the same thing. The complexion, the same thing. The voice, the same thing. The behavioral pattern, the same thing. The mannerism, the same thing. Like photocopy of Mohbad. Just so you know. Thank you very much, Hadura. All right, so, yes, sir. All right. Okay, so Lagos, we talk say another 50,000 naira dey up for grabs. Wetin we dey talk, we dey mean am, we talk and do for here. So make we see who that lucky person go be. That the code right about now. We wan give the second 50K from one play. That the code now, now, now. *347*880*2#. That na *347*880*2#. Chook mouth. Wazobia. 95.1 Wazobia.